Hi guys, it's Janae and welcome back to my channel, and today I'm going to be reacting to episode 4 of Only Friends. I'm really excited, if slightly stressed, about today's episode because we saw some of the trouble really starting at the end of the previous episode, and also there was mentioned to me that I missed a little bit after the director's name came up, so we are quickly going to be looking at that as well. But yeah, I'm really excited to see where it goes. And I feel like I don't really have a reference for how far it can go in terms of messiness. So I have no idea what to be prepared for. Before we do get into it, however, I just want to say a quick massive thank you to all my amazing patrons and channel members. If you're interested in joining either of those for early access and uncut reactions to things like Ken Porsche, the links for it will be in the description below, along with my social media and my PO box. And if you want to subscribe or check out my merch, that would be greatly appreciated. But now, without further ado, let's get into today's video. แล้วถ้าคนในงานถามว่ามึงกับกูเป็นอะไรกันอ่ะมึงตอบว่าไงมึงอยากจะเรียกความสัมพันธ์ของเราว่าอะไรก็แล้วเป็นมึงแล้วกันโอเคไหมฮะ Oh, and it's even like in the car as well. จะไม่หายงอนเหรอ Oh, หายละ I don't know how I feel about that. Is that really necessary? My point is. Wow, those comments were like quite accurate. Okay, so yeah, that was a very interesting ending. I'm really glad you guys mentioned it to me because I feel like that brings a lot of context into what's probably going to be happening in this episode. I don't like the fact that it seemed like he bugged his car. That is an invasion of privacy that isn't okayed by the way that Boston has been treating him, because despite Boston like missing very obvious cues and kind of like stringing him along, he's not really leading him on in the normal sense. Like, he is trying to set up his boundaries of, oh, you know, I don't want this to go deep, please don't make it go deep, and oh, that sounds weird. Anyway, but like, he's very clearly not into the idea of there being a genuine relationship attached to their situation. So he's not owing anything to Nick, I think that's his name. And because of that, I don't feel comfortable with the fact that he bugged his car. However, it is good that he saw what happened between them, because number one, hopefully he'll tell Mew and Mew can like make an informed decision about that information and what he wants to do moving forward, even though I don't think it's going to be that simple. But also just so he knows where he actually stands with Boston, because I think he was still getting his hopes up despite what Boston was telling him. So that was a very harsh reality check, shame. Oh, emergency contact, referencing ทุกคนจะมีหนึ่งคนที่เป็น emergency contact ไม่คอยติดต่อเวลาต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนบางคนก็เป็นแฟนพี่น้องคนในครอบครัวแต่สำหรับคนที่ไม่ใช่ทั้ง3สิ่งที่ว่ามาอย่างผมคนที่เป็นคนเร่งด่วนของผมก็คือมิว I mean, wouldn't he be considered your friend though? โรมิวคุณมาอยู่อ่ะเอาอยู่แล้วใช่ไหมไม่ไปรับนะเปล่าอยู่บ้าน But yeah, he is still drunk. จะโทรมาบอกผมว่ารักมึงนะเมาแล้วพูดไปเรื่อยนะมึงอ่ะกูขอบใจมึงนะ If my friend was saying this to me, I would be concerned that they're about to commit suicide. Like, in this headspace. Oh yeah, no, I'm like in my car going to their house at this point.
มึงก็ดูแลตัวเองดีๆนะ เฮ้ยเลเลฮัลโหลเล I'm assuming he's gonna try and drown himself. Oh, I'm so glad he came to check on him.มึงทำอะไรของมึงเนี่ยโอ้โหมึงกินยาอะไรอ่ะเลไม่รักกูเลยไม่คนเดียวแม่กูเขาก็เกลียดกูแม่กูเขาไม่สนใจกูเลยด้วยกูทำถูกเขาพังกับกูลูกตายก็เพราะกูว่า Oh. ไม่เคยกอดกูอย่างนี้เลยมึงรู้ป่ะมันต้องโซ่ไอ้มิวมันไม่มีใครรักกูใช่ไหมเพื่อนไงเลย Look, luckily I've never been on Ray's side of this occasion, but I have been on Miu's side of this occasion, and it's one of the hardest things hearing someone you care about say something like that about themselves. เพื่อนรักมึงกูก็รักมึงกูรักมึงเลยกูไม่ทิ้งมึงแน่นอน You probably need to get him to a hospital like ASAP, especially if you drink ใครไม่รักมึงเนี่ย mixed กูรักมึง alcohol. นะเว้ยเลยแล้วกูไม่ติดว่ากูเป็นเบียร์เนี่ย กูจีบมึงเป็นแฟนมานานแล้วคนเชียร์อะไรเพอร์เฟกต์ได้ขนาดนี้วะ ดูดิ จะไปเวน่ารักก็ได้จะไปเวหล่อก็ดี บ้านเสือกรวยเชี่ย เห็นแล้วได้เห็นไหมเนี่ย ไอ้เชื่อมเป็นมึงข้ามกูไปเลยเหรอกูก็ได้ทั้งหล่อทั้งน่ารักแต่ยังเพิ่มความเซ็กซี่เข้าไปอีก ไม่เอาอ่ะไอ้เหี้ยใครได้มึงเป็นแฟนอ่ะโคตรสวยมึงมันมั่ว That's rude, but มิวอ่ะ ไม่ต้องโยนมาที่กูเลย ไอ้มิวอะนะเหี้ยติ๋มโอ้โหกูไม่ชอบแม่งหรอกไม่ใช่ฟิลกูเลย โอ้โห สรุปเนี่ยกูให้ไปเลยนะเมื่อวานด้วย มา เชื่อม จุ๊บ ไอ้เชื่อม จุ๊บ ไปนอนได้แล้วไปมึงเมาแล้ว ไปกลับไปเชื่อมกลับห้อง ไอ้มิวเดี๋ยวกูไปส่งมันเองกูจะไปเอากล้องมาถ่ายรูปอยู่พอดีเลย I'm assuming we're jumping back ไปกลับ to ดีๆดีๆเชื่อม that photograph that photo that โหยเลย Boston พอ showed ๆ top. กี่ขวดแล้วเนี่ยก็ตายหาพอดีหรอกเฮ้ยสบายมึงก็รู้ว่ากูคอแข็งอะขอบใจมึงนะมิวที่มาช่วยคืนนั้นอะถ้ากูไม่ได้มึงอะป่านนี้คงอยู่กับแม่แล้วมั้งมึงว่ากูจะเป็นเหมือนแม่กูปะเฮ้ยเละ I mean, that depends ไม่หรอก on เว้ย you. ถ้ามึงเลิกเหล้าตอนนี้เนี่ยนะมึงต้องดูแลตัวเองบ้างนะเว้ย Are they implying that she was an alcoholic? Because if so, that's not good. Because addictive personalities tend to run in families. Like if your
parents have addictive personalities, it's more likely that you'll also have one. ยังไงกูก็อยู่ข้างมึงตลอดอยู่แล้ว ขอบใจมึงนะมิว มึงจำไว้เลยนะ ถ้าวันไหนที่มึงมีปัญหาอะไร หรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับมึงอ่ะ มึงโทรหากูได้เลย กูจะรีบไปเซฟมึง เหมือนที่มึงเซฟกูไว้ Oh, so there's like an extra layer to that call from เพื่อนกันมันต้องดูแลกันอยู่แล้ว the ปะ previous episode, because it's not just him being emotionally attached to Mew because he's in love with him, it's also because he feels like he owes him. Oof. Sorry. อะไรมึงเนี่ยไหนบอกว่าเบียร์ไม่ทำให้มึงเมาไง กูไม่ได้เมา กูพูดจริงๆมิว I respect him for just asking, like he's not shying away from it, it's pretty brave. คนคนนั้นก็คือมึง กูชอบมึงนะมิว It's very clear that Mew doesn't feel the same way though. But it is a difficult thing though, because the fact that Ray is obviously in a very vulnerable headspace at the moment, it might make Mew feel pressured to handle the situation differently than he would have if there wasn't that extra layer to it. Oh. My question is just, why would you take a picture of that? แม่งแล้วกูลืมกุญแจไว้ไหนก็ไม่รู้ thank you นะเว้ยมึง ไม่เป็นไรหรอกมึง มึงอยากมานอนบ้านกูเมื่อไหร่ก็มานอนได้ Oh, nice Harry Potter in the background. โทรไปแล้วป่ะไม่ยอมรับอ่ะ เห็นบอกว่าไปธุระต่อกับพ่อที่โรงแรมอ่ะ กูมันก็แค่ตัวสำรองอะนะพอมึงมีไอ้ท็อปแล้วก็ลืมกู โอ้น้อยใจอะไรของมึงวะ ยังไงมึงก็เป็นเพื่อนที่กูรักที่สุดอยู่แล้วปะวะ ฮะ เสื้อมึงเหรอ บัวบอยนะ Yeah. กล้าใส่นะมึงอ่ะ I can't remember if that's actually his or if it's Sand's, because if it's Sand's, I feel bad for Sand. มึงจีบแซนดิ กูว่าเขาน่ารักดีนะเว้ย I think so อีกอย่า too. ง กูอยากให้มึงมีแฟนด้วยว่ะ มีแฟนเป็นนักร้องนักดนตรีอ่ะ โคตรเท่นะเว้ย ไม่เอาอ่ะ กูยังไม่อยากมีแฟนเลยมึง และอีกอย่างอะนะไอ้แซนก็ไม่ใช่สเปคกูด้วย Mm-hmm. Lie to me some more, why don't you? อย่าสแตนดาร์ดสูงได้ปะวะ เชื่อกูเหอะ ใครเขารักมึง ใครเขาดูแลมึงอ่ะ มึงก็เอาไปเถอะ That's interesting from Mew, because you wouldn't expect it from him. I don't know, for me, like, you can set your standards as high as you want, just don't hold other people accountable for the standards that you've set. No, oh, that was not okay. That was really not, oh.
My brain like took a second to realize what the hell was happening. I swear my relationship with Ray is like 2 steps forward and 1 step back. Luckily not like all steps back, but still. That's just so off. No. You guys need to talk about this. That was not okay. Yeah, but then you tell him that you don't kiss him without his consent while he's sleeping. Or you think he's sleeping. ว่ากูกับมึงอะ Yeah. เป็นได้แค่เพื่อน วันแรกกูรู้สึกกับมึงยังไง วันนี้กูยังรู้สึกอย่างนั้นถ้าอยากเป็นเพื่อนกับกูอะอย่าทำแบบนี้กูไม่ชอบ That's fair. And he's also like, I mean, yeah, นอน they're คิดไปแล้วกันนะ both kind of drunk, but คนที่ he แอบสูบ is กูตอนหลับ more อะ drunk. มันถูกต้องไหมกูไปนอนข้างนอกนะเร็ว Nah, he's right. At the moment, at least, like, we'll see if I still feel the same as the series continues, but at the moment, at least, I really like the fact that we have a character like Miu who's currently very grounded versus many of the other situations surrounding Miu that's not as grounded. It just brings a nice balance. ไอ้เชี่ยเป็นไรมึงเฮียเข้าห้องเหรอวะ ไม่ใช่มึง ที่กูทำสายกีตาร์ขาดวะเซ็งว่ะ ของรักของห่วงกับมึงก็เธอถนอมมันหน่อยดิวะ ใจเย็นกับมันหน่อยดิ You guys barely know each other, but ช่าง okay. มันเถอะมึง กูว่าจะเปลี่ยนแม่งพอดีอ่ะ ตอนนี้เมื่อคืนมึงไปไหนมาวะ ที่งานกูก็ไม่เจอมึงกลับมากูก็ไม่เห็นมึงอ่ะ อ๋อเมื่อคืนกู Can't help but feel like the string breaking is very symbolic of what just happened, but anyway. ที่ร้านอ่ะกูเลยกลับไปเอา กูถามแล้วมึงหน่อยดิ ถ้าเราเริ่มน้อยใจใครสักคนนะมันแปลว่าเราชอบเขาแล้วเปล่าวะ ก็อาจจะนะมึง มันก็คงเป็นจุดเริ่มต้นของความรู้สึกบางอย่าง เอ้ยมึงถามทำไมวะ มึงไม่น้อยใจใครมาเหรอฮะ หรือว่ามึงแปลกชอบใครฮะ มึงบอกมาดิ เร็ว มีไหมเนี่ยบอก Yeah, but don't cry. เองนะมึงบอกกูมา เอาเรื่องของมึงดีกว่า มึงกับไอ้บอสตันเองไง กูรู้นะว่ามึงกับไอ้บอสตันนะไม่ใช่เพื่อนกันธรรมดา Oh. I mean, เพื่อนแหละมึงก็คุยถูกคอนุ่ม ฮะ แค่หนุ่ม to be fair, don't dish it out if you can't take it. But not the best change of topic. ๆคอพี่แบบคุยไปแล้วก็ถูก ๆไอ้ชัดไม่มี ไม่มี ชัวร์ ชัวร์ เอาดี เออ คุยกันเพลิน ไอ้ชัดกูบอกว่าไม่มี ไม่มี ๆไม่ยอมรับก็ไม่เป็นไร แต่มึงก็ระวังตัวไว้หน่อยแล้วกัน ไอ้บอสตันมันก็ไม่ธรรมดา ชื่อเสียงมันแรง เออนะไม่เป็นไรหรอก กูรู้ว่า กูเล่นกับอะไรอยู่ Yeah. นี่ครับสวัสดีครับ ทำตัวให้ชินไว้นะ เป็นแฟนลูกเจ้าของโรงแรมยังก็ต้องมาที่นี่บ่อย Mm. มาดูงานเถอะ ไม่ได้มาในฐานะแฟน
I like the fact that they kind of have the same, like they have a couple's outfit going on, but honestly, as much as I like it, I also would have loved it if they like pointedly didn't, like it was obvious that something clashed, considering the last time we saw Top, he was kind of betraying Mew's trust, to show that they're not on the same page. เฮ้ย โรงแรมท็อปมีโฟโต้บูธด้วยเหรอ Oh, that's ก็ cool. เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าประทับใจ คือลูกค้าเขาได้รูปภาพเก็บไว้ใช่ป่ะแล้วของพวกนี้มันไม่มีใครทิ้ง แม่เราก็อยู่ในบ้านเขาตลอดเวลา ไอเดียท็อปบอกอ่ะถ่ายรูปกัน จะได้มีรูปเราเก็บไว้อะ This would be so cute if I didn't have the fact that Top's not being honest with Mew constantly in the back of my head. ตามสบายนะมิว ห้องใหญ่วิวสวยขนาดเนี้ย เป็นเรานี่ไม่ออกจากห้องนะท็อป ไม่หรอก ห้องใหญ่ก็จริงแต่ว่านอนคนเดียวเหงานะ แล้วเมื่อก่อนเหงา It ทำ is ไง quite อ่ะ a big room. ชวนคนมานอนห้องนี้หรอ ก็มีบ้านตามภาษาคนโสดอะแรกๆมันก็สนุกดีนะ แต่ว่านานไปเราก็เบื่อหลังๆเราอยากหาคนที่นอนกอดได้ทุกวันมากกว่า ซึ่งตอนนี้เราคิดว่าเราเจอแล้วนะ งั้นเราถามหน่อยดิ ได้ดิท็อปนั่งกับคนมาแล้วกี่คนเนาะ Oh, ไม่รู้ดิ okay. เราไม่เคยนับอ่ะ Well, I kind of prefer that answer. มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอกเพราะแต่ไปถามทำไม ไม่รู้ดิ เราแค่รู้สึกเราอินโนเซนต์เกินไปสำหรับท็อปมั้งท็อปอาจจะชอบคนเป็นงานมากกว่า โอ้ยไม่หรอกมิวเป็นแบบนี้ดีแล้วอย่ามาฉลาดมากเลยเดี๋ยวรู้ทันเราหมดอ่ะ พูดว่าไงนะ เราล้อเล่น เราแค่อยากให้มิวรู้ว่าที่มิวเป็นแบบนี้น่ารักแล้วมิวอินโนเซนต์แบบนี้แหละเนี่ยสนิมเลย เฮ้ยท็อปตอนเด็กเหรอ เป็นไงหล่อปะหน้าโตมาเลยเนาะ โมเดลเครื่องบินลูกตะบีนี่คืออะไรหรอ อ๋อ สงสัยคงเป็นชื่อสายการบินมั้ง เพื่อนเราให้มา As in Boston? สวัสดีครับ ขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้างั้นรีบจัดการเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาได้อะใช่ เอาตามที่พี่ว่าเลยก็ได้นะแต่กูแค่อยากบอกกับมึง ไอ้เละทำอะไรของมึงเนี่ย มึงจะไปไหนอ่ะ เดี๋ยวกูพาไป ค่ารถเท่าไหร่อ่ะพี่ This is interesting. This is not something we have here in South Africa, so it was interesting for me seeing it the first time where you basically call a bike to get you somewhere instead of a car. ครับพี่ไปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ Ray can be so overbearing. มึงทำอะไรของมึงวะ มึงจะไปไหนอ่ะ กูจะไปซ่อมกีตาร์ มึงทำกูเสียเวลาอีกแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวกูพาไปไง ไลน์มึงก็ไม่ตอบกู เป็นไร งอนกูเหรอ กูจะงอนมึงทำเที่ยอะไร มึงอยากไปหาใครก็เรื่องของมึงเดี๋ยววะ เนี่ยมึงงอนกูงั้นให้กูเป็นโชเฟอร์ให้มึงวันหนึ่งได้ปะถ่ายโทษที่เมื่อคืนกูเทมึงไปอ่ะ ได้ปะ ไม่ต้อง ก
กูไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเว้ย I get him wanting to protect his heart if he feels like there's no point in getting more invested in whatever it is between him and Ray. Like, he doesn't know that where Ray's head's at with regards to Mew, so it's much better to just try and protect himself. มึงไม่รู้สึกแต่กูรู้สึกนะเว้ยนะให้กูขับรถให้มึงวันหนึ่งนะ Ray's too topic. This is not fair. I feel so bad for Sand. มึงหยุดทำหน้าอ้อนเป็นลูกหมาสักทีดิวะไปดิ ตกลงมึงจะมาซ่อมหรือซื้อใหม่เนี่ย กูก็อยากได้ตัวใหม่อยู่พอดีอ่ะ พอดีตัวเก่ามันก็ใช้หากินมานานแล้วด้วยอ่ะ กูซื้อใหม่ให้ปะ มึงต้องหยุดกับการเอาเงินฟาดหัวทุกอย่างนะเว้ย Yeah. กูอึดอัดกูอยากได้ตังค์ก็จริง แต่สำหรับกูอ่ะ เพื่อนความรักมันซื้อไม่ได้ด้วยเงินเว้ย เฮ้ยมึงขอโทษ Yeah, like the thing is, I think basically here he's saying it's not that I mind the idea of you spending money on me, but at the moment it kind of feels like you're trying to buy my favor, so it doesn't feel like a sincere gesture, which I get. กูรู้สึกผิดเรื่องที่เทมเมื่อคืนน่ะแต่เพื่อนกูมันเดือดร้อนจริงๆนะเว้ย คนเรามันก็ต้องจัดลำดับความสำคัญของทุกอย่างอยู่แล้วเปล่าวะ กูเข้าใจด่ากูดิ ด่ากูเลยไอเชี่ยไอสัตว์ไอเวนหรือที่มึงชอบด่ากูไหมไอภาระสังคมด่ากูดิด่าดิ Doesn't help when you tell. Yeah. แต่กูแค่อยากบอกกับมึง อย่าไปทำแบบนี้กับใครแล้วกัน ทุกคนเขาก็มีความรู้สึก ไม่ใช่พอมึงเหงามึงก็มาลากกูไปนู่นไปนี่ แต่พอมึงไม่ต้องการกูอะมึงก็แค่เขี่ยกูทิ้ง He's very eloquent, and I'm kind of living for it because I do feel like Ray maybe needs someone like that in his life who's not gonna be mysterious about where his head's at. I mean, Mew has done, like, is also that way, which maybe is a similarity that he and, like, Mew and San share. But yeah, I don't think that with the emotional burdens that Ray currently feels himself, that he needs to be worrying about other people, like, trying to figure out where other people's heads are at. So someone who's straightforward like this might be good for him. ถ้ามึงยังอยากเป็นเพื่อนกับกูอยู่นะ คิดถึงความรู้สึกกูบ้าง ก็เพราะกูคิดถึงความรู้สึกมึงไงกูเลยมาอยู่ตรงนี้ That's fair. You can tell Sand is like already falling and trying to hold himself back. เฮ้ยมึงกูเห็นร้านแผ่นเสียงแถวเนี้ยไปเป็นเพื่อนกูหน่อยดินะปกติมึงชอบฟังเพลงแนวไหนวะ กูเหรอ ปกติกูชอบพวกวงล็อกฝั่งอังกฤษอะมึง พวก Arctic Monkey Oasis แล้วก็ The Smiths อะไรพวกนั้นอะแต่ถ้าเก่าหน่อยก็จะเป็น Queen The Beatles Johnny Cash แล้ว
แล้วเพลงไทยอ่ะมึงฟังปะ ฟังดิจริงๆกูก็ฟังได้หมดแหละ การนี้กูยังฟังเลย แต่ถ้าถามกูชอบพวกอนาโตมีแรปบีทวงไฮป์แล้วก็ซิลิน่าซินิยาอะไรพวกนั้นอะ Okay. Don't know them at all, but okay. อ้าวจริงปะกูไม่รู้จักสักวงเลย ก็มึงฟังแต่เพลงไทยเก่าๆที่พ่อแม่มึงเปิดให้ฟังตอนเด็กๆไงมึงลองเปิดใจฟังวงใหม่ๆบ้างดิความสุขของกูอะคือการได้ค้นพบวงใหม่ๆพวกนี้แหละ There's a lot of weight there. พูดถึงอะซิลิน่าซินิยาอยากลองฟังปะI don't know why, but Boston just gives me like a predatory feel that I really don't like. ก็เลยต้องมาหาถึงที่ พี่ตันวันนี้กูเหนื่อยมากนะกูไม่มีแรงจะมาสู้มึง เหนื่อยเหรองั้นมึงก็อยู่ Something's เฉ weird ย with this audio. ๆที่กูจัดการเอง มึงทำอะไรอะ Mm. The fact that you just keep สัตว์ทิ้งหยุดก่อนเรื่องในรถวันนั้นน่ะกูพลาดเองแต่มันต้องจบได้แล้วกูพูดตรงนะกูชอบมิวอยู่ ถ้าที่มันแกเด็กกำลังรวมหัวปั่นมึงอยู่อะนะมึงตื่นได้แล้ว ใครกันแน่ที่กำลังปั่นหัวกู Thank you. มึงหรือเปล่าที่กำลังหักหลังเพื่อนมึงอ่ะ Thank you. มึงการอะไรกันแน่เนี่ยมึงอิจฉามิวเหรอ คนอย่างกูอะนะที่ชายมิว Oh, yeah, no, he's not a very good friend at all. Like, I mean, we've been new. It's not been very subtle. But the fact that like he's really not even nice about Mew as a friend. Like, why are you friends with him if you feel that way about him? มึงกำลังทำอยู่ตอนเนี้ยมันดูไร้ค่าเลยวะ Wow, okay, he's reading him to both, and I kind of feel like he deserves it. But I don't like the undertone of superiority in Top's voice. The problem is, Boston can easily go and tell to Mew about Top. Tell Mew about Top. Why am I complicating my sentences? Oh my word, isn't that the same guy from the Silent Disco? Ah, this is stressing me out. I can't deal. I don't know what he's doing, but I'm kind of hinging a lot of hope on the fact that he might expose Boston. Because do what you want to do, but when you start hurting the people who care about you for your own benefits, nah. ไม่ไปทำอะไรอ่ะถ่ายเซลฟี่อ่ะทำไมอ่ะ
มึงกลัวคนอื่นรู้ว่ากูอยู่ห้องมึงอะ เปล่ามึงจะถ่ายก็ถ่ายไปกูไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้ว งั้นมึงมาถ่ายกูดิ กูไม่สะดวกว่ะมึงก็รู้ว่าพ่อกูอะไรจะลงสสถ้ามีรูปนี้หลุดออกไปอ่ะเขาจะเสียหายกูแค่ไม่อยากมีปัญหา อืม ไม่ไว้ใจกูกูโพสต์เหรอ ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ถ้าไม่มีมันก็ดีกว่าปะ But you're okay with taking pictures of the people that you've slept with? How is this fair? โอ้ไม่ต้องมาถ่ายรูปมาเทียบเรื่องอะไรกับกูหรอกแค่มึงคิดถึงกูมึงก็มาหากูอ่ะพร้อมต้อนรับมึงอยู่แล้วผมก็ทำตัวน่ารักแบบนี้ไว้แล้วกันไม่ต้องเลย แต่งตัวไป ไปแต่งตัว I'm so torn because on the one hand I really feel bad for Nick, but on the other hand he has done some very questionable things already. Why on earth would you torture yourself with that? And why do I need to hear it again? Why are you torturing me with that?เรานิกนะมาเจอกันหน่อยได้ปะ เราอยากคุยเรื่องบอสตันอะ Did he message you or who? พูดกูมึงได้ปะ Oh. กูตามสบายเลย โอ Ah. เค เข้าเรื่องเลยนะ กูรู้เรื่องมึงกับบอสตัน รู้ว่า รู้ว่าเคยได้กัน แล้วก็ได้กันอีกที่คืนโฮสเทล มึงรู้ได้ไง See, what I don't like about this is the approach, to me at least, feels very much like Nick wants to use the blackmail to make sure that Top and Boston don't meet again. Whereas if he was like well-intentioned, he would have just gone straight to Mew, because then Mew would have probably cut off the relationship with Top. But then that would have meant that Top and Boston might end up back together, which obviously Nick doesn't want. Damn it. เอาเป็นว่ากูรู้แล้วกัน บนรถตอนฝนตกถูกป่ะ นี่มึงจะมาขู่กูเหรอหรือมึงจะเอาไปบอกมิวอยากได้เงินเหรอ ไม่ กูไม่ได้อยากได้เงิน ถ้ามึงไม่ได้อยากได้เงินมึงต้องการอะไรอะว่ามึงต้องการอะไรบางอย่างแน่ เลิกอยู่กับบอสตันได้ปะ ทำไมอะมึงชอบมันเหรอ You can't just say yes, it's... มึงชอบมันเหรอ
you can't just say yes. I mean, it's a pretty obvious conclusion to come to. จริงๆถ้าเป็นเรื่องนี้อ่ะกูไม่ต้องเรียกกูออกมาก็ได้นะวันก่อนกูบอกไปแล้วอ่ะมึงห้ามมันน่าจะง่ายกว่าห้ามกูนะ It's seeing Top interact with other people that makes me not like him. กูไม่ได้อยากเสือกหรอกนะแต่มึงอย่าไปจริงจังไก่ตั้นมันเลยมึงเป็นคนเหี้ย I would tend to agree. กูรู้ กูก็เหี้ยเหมือนกันอะ แล้วมึงทำแบบนี้ Well, at least you're honest with yourself. คิดว่ามันจะรักเหรอ All fair questions, but I don't know if you're the right one to be asking them. Oh no, are they gonna crash into each other? Oh! มึงขับรถเหี้ยอะไรของมึงวะ คุณเป็นไรเปล่า Oh. They had an issue before, right? Because there was the middle finger thing. ปวดโทษแต่มึงก็ขับมาเร็วเกินไปเปล่าวะเพราะเป็นจังหวะที่กูกำลังจะออกพอดีอะไอ้สัตว์มึงผิดแล้วมึงยังโทษกูอีกเหรอ คนที่ควรจะดูคือมึงเวลาถอยรถเว้ยไม่ใช่ว่าขับรถแพงแล้วมึงจะขับเหี้ยยังไงก็ได้นะ กูไม่ได้ขับเหี้ยแต่มึงไม่สโลว์เองหรือเปล่าวะ คนอื่นเขาต้องออกตัวแรงก่อนเปล่าวะ I don't like that. มึงจะไม่รับผิดชอบใช่ปะ But also, he didn't look like he was looking back as he was reversing, so kind of his fault. มึงเพิ่งเอารถไปซ่อมมาใช่ปะนี่เห็นชัดเลยเนาะมึงเป็นคนดูแลของไม่ดี The fact that there's no sound accompanying the punches, I don't know how to feel about that. But also, you don't take care of what's yours. That sounds very much like they're actually talking about a relationship, which makes me wonder, did Sand have a relationship with someone and Top kind of like slept with that person, and the excuse of why the person cheated on Sand with Top was, oh, you didn't take care of me, or you weren't good enough to me, or something like that. Hey! Hey, Sam! ไอ้เหี้ยใจเย็นอยู่อ่ะมาดูอ่ะใจเย็นเกิดอะไรขึ้นมาไอ้เหี้ยนี่มันขับรถชนกูแล้วมันไม่รับผิดชอบคุยอะไรวะไอ้สัตว์ท้องมึงก็มาดิพอก่อนพร้อมกลับไปก่อนเถอะ I mean, you need to move your bike though before he drives over it. ไม่เป็นไรแล้วมึงรู้จักไอ้ท็อปด้วยเหรอ Vaguely. เหี้ยโลกเป็นกลมสัตว์คนเหี้ยไม่ต้องเจอคนเหี้ยจริงด้วยวะ Oh, he told him? แล้วมึงไปรู้เรื่องที่มันเอาไอ้บอสตันได้ไงวะ Oh, damn. ถ้ากูบอกมึงแล้วห้ามบอกใครนะไม่งั้นกูเดือดร้อนอ่ะ I mean, you could just say you saw it. Like you walked by the car and saw it, because that is partially true. It was right out in the open. กูแอบติดเครื่องดักฟังไว้บนรถอ่ะตอนมันมีอะไรกัน Ugh. บนรถไอ้วอตตันอ่ะ Yeah, no. Not great at all. Oh, well, I don't think he needs to hear it. เดือดว่ะแล้วมึงทำแบบนี้ทำไมวะ
กูชอบไอ้บอสตันอ่ะ This is so กู complicated. แค่รู้สึกว่า คนอย่างกูจะเอาเฮียอะไรไปช่วยท็อปวะ I mean, I don't think there's sense in comparing yourself. เพราะกูก็เคยผ่านมาเหมือนกัน ยังไงวะ We gonna find out? ไอ้ท็อปมันเคยแย่งแฟนเก่ากู Okay. I mean, they do need to talk. มาไม่โทรบอกก่อนวะ บอกก่อนมึงก็ไม่ให้กูมาดิ Yeah, and you should have respected that if that was what he ข wanted. อคุยด้วยได้ปะแป๊บเดียวนะจะท็อปมามีอะไรจะพูดก็พูดมาเถอะ Come on. เรื่องที่กูจูบมึงตอนมึงหลับอ่ะ กูขอโทษนะ กูรู้ว่ามันไม่ควรทำไม่ว่าจะเป็นมึงหรือกับใครอ่ะ ยังไงกูว่าควรขอเขาก่อน ขอโทษนะมึง Well, that's a start. มึงก็รู้นี่ว่าทำไมอะเอานะ No, it's a good question. เอาเป็นว่า ถ้ามึงอยากมีกูอยู่ในชีวิตต่ออะก็เลิกคิดกับกูแบบนี้ กูถามอะไรมึงหน่อยดิ ไอ้ท็อปมันเป็นแฟนแบบที่มึงอยากได้จริงๆใช่ปะ I respect Mew for setting his boundaries, but I do hope that he allows Ray some grace. Like, you're not just going to be able to shut off your emotions immediately. So hopefully he doesn't become unreasonable with that, but I don't think he will. I hope not. มึงถามแบบนี้วะ กูตัดสินใจเองได้ เฮ้ยท็อป หน้าท็อปไปโดนอะไรมา ไม่มีอะไรหรอกเกิดอุบัติเหตุทะเลาะนิดหน่อยอะใครแม่งไปต่อยมึงวะ อยากให้โลกเขาเลยอะไปก่อนนะมิว I kind of would have loved to see his reaction if he found out it was sand. มาทำไมอะไอเลมันชอบมิวใช่ไหม เราไม่อยากมีความรักกับท็อปนะ จะบอกท็อปทุกอย่าง เพราะฉะนั้นท็อปก็ต้องบอกเราทุกอย่างเหมือนกัน ได้เราไม่มีอะไรปิดบังมิวอยู่แล้ว Yeah, sure. But somehow it sounds like Mew might already know. ใช่ เลชอบเราอะแล้วก็เคยจูบกันครั้งหนึงด้วย Well, you kind of kissed twice, but we'll see how this conversation goes. มึงทำไม่ได้วะไป
ฮ้ยแต่มันก็แค่จูบนะถึงจะเป็นจูบแรกก็เหอะแต่สำหรับเราเลยคือเพื่อนน่ะมันไม่มีทางคิดไปมากกว่านั้นแน่นอนอ่ะแค่จูบอ่ะไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นอ่ะ Nope. ท็อปทำไมท็อปถึงถามเราอย่างนี้อ่ะพี่ท็อปไม่เชื่อว่าเราไม่เคยมีอะไรกับใครอ่ะเราเพื่อนไม่ลงนะเว้ย Also, you have no right to be upset about something that, to your knowledge, happened 2 years ago when you slept with Boston, what, like 3 nights ago? Something like that? ไม่มีก็ไม่มีเราขอโทษนะมิว What I really don't like and what kind of like almost scares me, or at least if this were not a show, if this were real life, what would scare me is how like there's no sense of guilt in the way that Top is talking. Because he's like, yeah, no, I have nothing to hide from you. It's not, there was no hesitation. There was no hint to show that he's lying. He just straight up lied to Miu's face and doesn't even seem to be guilty about it, and in fact is angry at Miu for something that happened 2 years ago. Like, that behavior is just sending up so many red flags to me. แล้วท็อปอ่ะไอโมเดลเครื่องบินที่มีตัวบีใครให้หรอใช่บีมปะไม่คิดมากเรื่องบีมหรอ Oh, okay, that's the guy from... ก็ในงานท็อปไม่เห็นแนะนำว่าเราเป็นแฟนเลยแถมเขายังอิกนอร์เราด้วยไอบีมมันเอเย่นขายยา Oh. พวกโคกอะไรพวกนี้เหรอทำไมอ่ะยูไม่โอเคเหรอ I would not be. ก็เปล่าอ่ะเราแค่ไม่ชอบอ่ะไอเลก็เล่นยายังบอกให้มันเลิกอยู่เลยส่วนถ้าเรามีแฟนเราก็คงไม่อยากให้แฟนเล่นยาเหมือนกันนะแต่เราไม่ได้ติดอ่ะเราแค่เล่นสังสรรค์ If you aren't addicted and you only use it for fun with your friends, where were the friends in the scene that we just saw where he came alone to help you get drugs? มันกับเพื่อนบ้านเรารู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่มันไม่มีใครบอกว่าตัวเองติดยาจนชีวิตพังก็ยังไม่รู้หรอกนะท็อป Yeah. แล้วยังไงอ่ะไม่อยากให้เราเลิกยาก็ชีวิตท็อปอ่ะไม่เกี่ยวกับเราอยู่แล้วแล้วถ้าเราเลิกยาเราจะได้อะไรอ่ะท็อปต้องได้อะไรด้วยเหรอก็ท็อปเลิกยามันก็ดีกับตัวท็อปอยู่แล้วปะ Yeah, see, like, I like Miu's approach to this because you can't quit for someone else. You need to quit for yourself because otherwise it's not gonna last. ก็ถ้าเราเลิกยาเพื่อมิวมิวไม่คิดว่าเราควรได้อะไรจากมิวบ้างเหรอ No, because you shouldn't be quitting for his sake. ได้ดิถ้าท็อปเลิกยาได้นะเรายอมนอนด้วยโอเคปะ I don't like that. Because once he gets what he wants, what's to stop him from just going straight back to using again? ถ้าท็อปเลิกยาได้นะเรายอมนอนด้วยโอเคปะ I really don't like that.
Is this like drug disposal 101 that I don't know of him putting it in a glass of water? แค่ภายนอกนะ เฮ้ยนี่ขี้โกงเหรอเอาไหมล่ะ โมเดลรูปตัวบีอะของแฟนเก่าเราชื่อโบอิงไม่มีอะไรหรอกแฟนเก่าคนโปรดเหรอ ก็แค่คนในอดีตอะตอนนี้ก็มีคนเดียวอยู่แล้วยังไงเราก็ยอมทุกอย่าง This is so painful to watch. Because it just feels like I'm watching a downward spiral. We're only on episode 4, frick. That's a lot. นี่เมื่อกี้โอเคไหมอ่ะโอเคไม่เห็นก็โอเคหมายความว่าไงอ่ะแจ้งนั้นเหรอก็โอเคก็คือยังไงเราจำไม่ได้หรอกว่าครั้งล่าสุดที่เรามีอะไรกับใครเราแทนความรู้สึกคนที่เรานอนด้วยกันเมื่อไหร่ That would put me off so much. ถ้าเราเล่าอ่ะอย่าเกลียดเรานะไม่รักมากต่อมาดิคือเมื่อก่อนเวลาเรามีอะไรกับใครใช่ไหมเราคิดแค่ว่าเราอาจจะเสร็จไหมเราจะมีความสุขหรือเปล่า Okay. I'm trying really hard not to judge here, but I'm failing very miserably. ที่ยินก็ดีใจนะไม่เกลียดหรอกแต่ว่าความทำแบบนั้นอ่ะมันไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยหรอ Yeah. ก็ใช่ไงเรารู้คือพอเราได้อะไรมาง่ายเราก็ไม่ได้แกล้งคนอื่นมากอะไรโหน่าจะจุดตัวท็อปชัดๆเราไม่โอเคนะแต่ตอนนี้อ่ะเราไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วไงมิวอ่ะทำให้เราอยากเป็นคนที่ดีขึ้น Okay, but would you maintain that energy if he wasn't in your life anymore? Or would you just go straight back to the way you were? Because that doesn't feel like real change to me เราสัญ then. ญาว่าเราจะแคร์ความรู้สึกแล้วก็ความสุขของมิวมากที่สุดอะไรเนี่ยจูบกับตัวท็อปไง Yeah. อะไรได้อะท็อปจูบครับกูไปเจอมาจากร้านขายของที่ระลึกอะเห็นแล้วดูเหมาะกับชื่อมึงดีมึงคือเลมึงคือแสงสว่างนะเว้ยมึงคือ Is it เล an ออฟ earring? สันชายคนจะสดใสร้อนแร Or ง a keychain? มึงควรมานั่งเศร้านะเว้ยเพื่อนแล้วมึงไม่คิดเหรอว่ากลัวจะร้อนจนคนอื่นทนกูไม่ได้ก็ได้นะเว้ย มีคนเขาชอบแดดแรงๆกันอีกเยอะไม่เห็นเป็นไรเลยเอมิลเป็น emergency contact ของผมแล้วผมก็เคยคิดมาตลอดว่าผมอาจจะเป็นแบบนั้นสำหรับมันแต่ตอนนี้ผมอาจจะไม่สำคัญกับมันขนาดนั้นอีกแล้ว I mean, I don't know. I feel like ลองฟังดูกลัวมันน่าจะชอบปล่อยให้เพลงมันทำงาน it's too early to
assume that he and Top are on that level. Beautiful. ชอบเปล่า อยากบินไปกินเบียร์ที่เชียงใหม่เลย ต้องตั้งเต็นท์ด้วยปะ กูชอบนะ It kind of feels like he's saying "Gu shop mung" instead. This is cute. It's interesting that they decided to include an extra scene at the end of episode 3, but not here. It doesn't seem like it's a very consistent thing, so maybe just let me know which other episodes I should look for extra scenes after. If I had to guess, I would assume that this episode was more Ray-centric, especially considering what we learned at the start. This was such a good episode, but I have to be honest, I'm not invested in Mew and Top's relationship. Like, I want Mew to drop Top and find a better person. Cause, I don't know, to be fair, Mew kept the fact that he and Ray kissed in this episode a secret, so that is not so great on Mew's part. I don't know how I feel about that. But there really has been very little effort from Top to reciprocate Mew's honesty up until this point. He's very vague about his past, which to me implies that he thinks Mew won't be okay with his past. And I don't know, there's so many red flags with the way that he's handling the situation that I just really don't think they're a good match, at least not at the moment. Which makes me weary of them ending up together. And another thing that I will say is I am worried about the scenes to do with drugs in this show, because obviously they kind of touched on it in this episode, and unfortunately substance abuse is one of my least favorite topics to delve into when it comes to just representation in the shows. So I'm hoping that we won't see too much of it, but yeah, we'll just have to see how it goes. As much as it was painful to see the discussion of suicide at the beginning of the episode, it was beautifully done in my opinion. I think they handled it really well. It felt very real, and it also did kind of to me explain a little bit of why Ray is so attached to Mew. He might not even realize it, but he might have like trauma bonded a little bit with Mew during that. And yeah, I think it's really interesting so far. I think they have a really good balance of the more serious topics mixed with drama that's not as heavy. So yeah, I hope you guys enjoyed the reaction. Let me know what you thought, and otherwise I'll see you in the next one. Bye.